saya merasa sehat, nggak ada apa-apa, saya masih bisa beraktivitas seperti biasa. Tapi lama-kelamaan kok batuk ini mengganggu gitu. Saya inisiatif sama dokter, wah ternyata benar saya didiagnosa TB. Kata dokter, oh ini ada plaknya ini mas, ada flek di paru-paru gitu. Wah saya langsung down pada saat itu. Ya, perkenalkan Kak, nama saya Muhammad Gilang Pratama, biasa dipanggil Gilang. Saya lulusan baru dokter hewan dari PB University. Umur saya saat ini 25 tahun. Saat ini sih saya penyintas TB ya, dari terakhir bulan Mei lalu sudah dinyatakan sembuh oleh dokter. Cerita awalnya ya Kak ya. Saya waktu itu sekitar bulan Juli tahun 2023, setelah sebelumnya saya mengalami batuk yang cukup lama ya, lebih dari sebulan, bahkan hampir 2 bulan pada waktu itu. Saya bolak-balik ke puskesmas mungkin sampai 3 kali dikasih obat, tapi batuk pileknya nggak sembuh-sembuh gitu. Mungkin sembuhnya sehari 2 hari, tapi setelah itu batuknya nggak berhenti-berhenti gitu, masih kambuh terus. Tapi makin lama makin nggak enak ya kalau batuk, meskipun dari keluhan lain, gejala lain kayak kayak lelah gitu nggak ada gitu. Terus saya waktu itu berinisiatif untuk tes dahak gitu di poliklinik oleh dokter. Nah seminggu setelah itu, saya dinyatakan TB oleh dokter. Sebelumnya enggak ya Kak ya, saya nggak menduga sama sekali gitu. Memang saya punya riwayat penyakit asma yang memang sering kambuh-kambuhan. Saya nggak menduga TB karena saya memang masih awam informasi terkait tuberkulosis ini, dan saya pun hidup dalam ruang lingkup stigma dan kepercayaan masyarakat bahwasanya TB itu sangat-sangat menular, sangat-sangat menakutkan seperti itu. Dan saya pun dengan pede ya, nggak mungkin dong saya kayak gini. Setelah saya baca-baca di internet bahwasanya gejala khas TB itu adalah batuk berdarah. Saya belum ada nih batuk berdarah. Untuk informasi sebelumnya, sekitar 6 tahun lalu ya kayak saya pernah waktu itu batuk 3 minggu lebih. Nah pada saat itu di minggu ketiga itu saya batuk mengeluarkan darah gitu, tapi bukan darah segar gitu, tapi kayak bercak-bercak darah yang ada pada dahak. Nah saya waktu itu pernah juga tes dahak, tapi tidak dinyatakan TB karena memang sering batuk karena merejannya terlalu kuat ya gitu. Nah itu mungkin ada luka di tenggorokan segala macam. Nah dengan PD-nya, saya beranggapan kalau saya waktu itu tidak terdiagnosa TB gitu. Tapi lama-kelamaan kok makin mengganggu nih batuk ini, meskipun saya dari performa saya tidak merasa, saya merasa sehat, nggak ada apa-apa, saya masih bisa beraktivitas seperti biasa. Tapi lama-kelamaan kok batuk ini mengganggu gitu. Saya inisiatif sama dokter, wah ternyata benar saya didiagnosa TB. Kata dokter, oh ini ada plaknya ini mas, ada flek di paru-paru gitu. Wah saya langsung down pada saat itu. Ya itu seperti yang sudah saya bilang tadi, itu sangat-sangat menakutkan sekali. Saya kalau bisa, saya seumur hidup jangan deh sampai kena TB. Karena jujur saya orangnya ekstrovert sekali begitu ya Kak ya. Saya suka bersosial dengan teman-teman dan orang lain. Dan ketika saya mendengar bahwasannya perspektif masyarakat soal TB itu adalah menakutkan dan penularannya saat itu, saya yang membuat saya down adalah masa ya pasien TB seperti saya nanti tidak bisa lagi berkomunikasi sama orang. Saya akan social distancing selama 6 bulan kayak gini. Dan itu bikin saya, wah sebenarnya saya akan
mati nih, dalam segi mental saya nih udah mati nih kayak gitu, percuma deh saya hidup kayak gini gitu. Ya itu semenakutkan itu, saya mikirnya seperti itu. Sebelumnya memang saya ingin ketika saya didiagnosa TB oleh dokter ya, saya ingin sekali kayak memendam gitu. Saya aja deh yang tahu gitu, biar orang nggak tahu, dengan alih-alih biar saya nggak dijauhi orang gitu, seperti itu. Tapi ya namanya nanti yang namanya penyakit, saya mesti berhubungan tiap hari sama orang. Justru saya lebih mikirnya nggak apa-apa deh, saya memang terkena penyakit menakutkan, tapi jangan yang menular gitu, nggak apa-apa gitu. Saya bahkan mikirnya sampai kayak gitu Kak gitu. Dan ketika itu saya kondisinya lagi libur semester, dan pada saat bulan depannya saya mau koas, ya saya inisiatif buat tes dahak gitu kan. Nah pada saat saya dinyatakan TB, pada saat yang bersamaan ibu saya didiagnosa sama dokter kanker payudara. Makin saya bikin down gitu kan, saya ngomong apa nih sama keluarga seperti itu. Udahlah saya kena TB, ibu saya kanker, saya ingin bahkan menemani ibu saya berobat, tapi dengan kondisi saya menularkan kan sungguh-sungguh sangat tidak enak sekali saya merasanya gitu. Bahkan dari segi fisik ataupun moral pun saya ini udah nggak enak banget nih saya untuk pulang gitu kan. Tapi ya namanya orang tua ya, selalu apapun lah kondisi anaknya pasti nerima. Nggak apa-apa Gilang, pulang aja ke Padang itu, nggak apa-apa kok, nanti di rumahnya itu Gilang pakai masker aja gitu, piring sama sendok dipisah-pisahin gini gitu, biar nggak nular juga kan gitu. Mumpung di rumah itu cuma ada ibu saya sendiri gitu kan. Jadi wah sulit juga nih sebenarnya saya pulang. Bahkan untuk makan pun ya, saya kan juga informasi di internet TB itu sendok, gelas, piring semuanya dipisah. Wah gimana nih saya nggak bisa, saya pulang alih-alih pengen bahagia ke rumah gitu, lama nggak pulang, setahun nggak pulang, cuma sampai di rumah masa saya harus seperti ini begitu. Itu yang bikin saya dropnya itu di situ. Justru perspektif yang seperti itu yang bikin saya stres gitu. Saya yang bikin saya nggak enak itu adalah ketika orang lain menjauhi saya hanya karena penyakit saya. Ya orang kan semua orang kan nggak ingin sakit ya, tapi ketika kita diuji dengan sakit, kenapa bisa kita dijauhi orang seperti itu? Awalnya sih dulu 6 bulan gitu, saya dikasih sama dokter di poliklinik itu, saya dikasih kartu pasien TB itu. Jadi di sana dicatat tanggal saya berobat gitu. Cuma waktu itu karena saya pulang ke Padang, harusnya obat itu 2 bulan, maksudnya 2 minggu gitu, 2 minggu terus kontrol lagi gitu. Kata dokternya kita lihat gejala apa yang dirasakan ketika kita minum obat 2 minggu itu. Terus setelah itu karena saya bilang, dok saya akan pulang ke Padang dalam kurun waktu 3 minggu, jadi apakah saya pindah berobat apa gimana? Oh ya udah, tapi setelah di Padang kamu menetap di sini nggak, kata dokternya. Di sini dok, saya domisili di Bogor. Ya udah berarti saya kasih obat sebulan dulu gitu katanya. Nanti kalau ada apa-apa hubungi pusat kesehatan masyarakat terdekat di sana gitu. Kalau ada gejala apa-apa kabari aja gitu. Saya balik lagi ke Bogor, saya tetap minum obat, dikasih sebulan dulu kan dari Bogor. Saya di Padang itu cuma 3 mingguan kan. Nah jadi selama saya minum obat ya saya di Padang gitu. Di 2 bulan pertama berarti kan itu fase-fase gejala-gejala menularnya ya kata dokternya gitu. Saya di Padang. Semenjak itu saya istilahnya saya parnoan gitu Kak gitu. Saya bahkan bilang ke dokter, dok saya menularkan nggak dok? Saya setiap kontrol ke rumah sakit, walaupun saya udah mendengar jawaban yang sama, saya selalu, dok saya nularin nggak dok? Dok saya menularkan nggak dok? Itu saya selalu pakai masker di rumah, saya pakai masker segala macam gitu. Sangat semenakutkan itu. Pokoknya perspektif pikiran saya tuh udah kemana-mana gitu ketika sakit gitu. Selama menjalani pengobatan,
Bahkan sebelum berobat, ketika udah ada gejala, saya nggak merasakan perubahan fisik gitu. Kecuali emang dari gejala batuk yang lama begitu ya Kak ya. Saya nggak ada mudah lelah, berat badan saya paling ya turunnya sekilo, itu pun ya karena anak kos, maklum ya Kak ya, kadang-kadang makannya cuma 2 kali sehari gitu, dan itu hal yang normal menurut saya gitu. Bahkan kadang naik juga sekilo 2 kilo gitu, dengan nggak ada penurunan berat badan yang signifikan kayak gitu, nggak sampai kurus-kurus banget gitu. Nah itulah yang menyebabkan sayanya awalnya saya nggak percaya kalau saya kok bisa-bisa TB, saya kenanya di mana, seperti itu. Kalau pertanyaannya, kalau dari perubahan fisik nggak ada sih yang signifikan gitu, mudah lelah juga enggak gitu. Saya sebenarnya masih bisa gitu beraktivitas seperti biasa, hanya saja justru karena yang minum obatnya itu, efek samping minum obatnya itu yang bikin bahkan yang lebih saya merasa drop dibanding saya nggak minum obat gitu. Ketika minum obat di 2 minggu pertama itu kata dokternya ini dosis tinggi gitu katanya. Saya minum obat sekali minum itu 4 tablet begitu, antibiotik semua. Dan itu 2 jam pasca saya minum obat setiap jam 8 pagi. 2 jam pasca minum obat sekitar jam 10 atau jam 11. Nah itu saya nggak bisa ngapa-ngapain Kak. Saya hanya berbaring, kadang untuk duduk pun susah gitu karena kepala ini benar-benar sakit. Kita mungkin memang sehari-hari mungkin ada gejala sakit kepala, pusing seperti itu ya, tapi ini tuh beda seperti sakit kepala yang saya alami seperti biasanya gitu. Itu sakit kepala itu benar-benar sangat-sangat sakit sekali gitu. Terus mual juga, saya merasakan mual tapi nggak muntah gitu, mual, dan juga perut juga sakit gitu. Dan yang bikin saya stresnya itu adalah ya efek samping minum obat itu, urin saya juga merah gitu. Nah itu sih menurut saya sih yang bikin pasien-pasien TB yang lagi berjuang itu, ataupun mohon maaf kurang disiplinnya minum obat, menurut saya karena stres yang setelah minum obatnya itu. Dan saya pun juga merasakan, saya setelah minum obat itu kan, ketika saya pipis ke kamar mandi, aduh kok gini amat ya, udah pipis merah gini. Terus kalau nggak minum obat itu bakal diulang lagi ke pengobatan yang di awal. Saya bahkan kayak obat itu sebagai makanan gitu. Seperti saya kalau nggak minum obat, aduh nih besok nih saya mati nih, besok saya bahkan stres itu Kak gitu. Saya nggak pernah seperti ini sebelumnya karena adanya stigma masyarakat seperti itu. Walaupun saya tahu bahkan udah dijelaskan udah sama dokter efek sampingnya kayak gini, bakalan kayak gini, saya mungkin udah antisipasi gitu. Tapi karena saya mengalaminya langsung, itu hancur semua gitu karena stigma masyarakat, dan juga saya mikirnya itu udah kemana-mana gitu. Itu sih yang bikin menurut saya perasaan untuk tidak mengkonsumsi obat lagi, tidak ingin mengkonsumsi obat lagi, dan bahkan biarlah nggak usah lah minum obat gitu, udahlah minum obatnya lama gitu. Terus ini belum juga udah 6 bulan, kita nggak ada juga jaminan untuk sembuh total gitu kan, mending nggak usah minum obat gitu. Toh lagian udah nggak minum obatnya, lagian waktu nggak minum obat saya merasa baik-baik aja gitu. Saya pernah berpikir seperti itu gitu. Tapi nah kalau nggak minum obat, nah peluang hidup saya kan justru makin sedikit. Nah saya mikirnya ke sana lagi Kak. Dan bahkan ya itu sih yang bikin saya itu seperti harus memaksakan diri untuk minum obat. Ya itu sih yang menjadi motivasi saya sendiri. Kalau ditanya stresnya di sana gitu, efek samping minum obat itu. Saya patut bersyukur saja sih gitu ketika saya punya beberapa teman yang mungkin udah paham, dan bahkan kayak ya udah nggak apa-apa gitu kan, bisa disembuhkan, kamu lagi minum obat kan, ya udah. Ya mau nggak mau memang banyak hal-hal yang saya lewatkan gitu kan ketika minum obat gitu, di samping stigma masyarakat, teman dan segala macam. Tapi kalau saya nggak minum obat, justru akan parah lagi gitu.